ci prejni, kiež su ke mni přišli, běže tedy podstupím, když te volebne věci doběh přeložić všetké. A tam tež junu niže běže, ja dženca nevím, jak se što, jedna formulacija, že ja absolutnie klar, nesem přišel, jsem se mojego syna prašal, tu nie praviznik, syno, pojmenu, kam mam ja to rozumieć? On kaže, ja to tež nerozumiem. On som do podstupima zavolal, že steju, ja som netko ešte huštíš junu telefonu, ale jenož tak. Prejče mi junu, kam mam ja to přeložiť? A oni pojahu, knes Hanuš, my to sami tež nerozumíme. No to, wiemy, co tam drude so pisze, a kak so pisze. Normalny człowiek to drude docela jac nie rozumie. Co so ryči stajne dženca jeszcze w odstronieniu a zniženiu tej biurokratii a toho wszystko, ale po moim zaczuciu to stajne przybiera. Ja nie o tebe. Tak to je.